Goodemorjes. Ha jie mol soont beläft, wua jie han junt bekjieet, han junt hanjejäft, un doch de Sind, dee ritt, un opp eemol haft eena ne Sind begonen, woo emma daut dan es, kjlien ooda groot. Un dan haft eena de Froag: Wuarom kaun ekj nich opphieren met sindjen? Daut es de Titel fa de Bootschoft vondoag: Wuarom kaun ekj nich opphieren met sindjen? Ha jie jemols soone Froag junt selfst jestalt? Ekj weet, ekj ha mie emol, besondasch wan eena aum Aunfank bekjieet es, dan haft eena veleicht soon Utsecht, ooda eena denkjt soo: Okay, nu hab ekj mie bekjieet, nu woat aules goot sennen. Nu woat nich mea duren, daut de Fient mie woat rieten ooda trakjen ooda irjentwaut, ooda de Dinja, waut ekj woa beläwen, daut woat nuscht mea met Sind to doonen haben, nu woat bloos aules goot sennen. Un dit es ne faulsche Utsecht, waut eena dan haft, nu waut daut meent, een Christ sennen, wäajen de Fient, dee woat emma bie trakjen bliewen, sajcht see, wan du die bekjieet hast, wan die dan waut weens kaun doatoo brinjen, daut du nich woascht fruchtboa sennen fa dän Harn. Un dan foaken kaun eena nich, nä, vestonen ooda bejriepen, wuarom. Ekj well jieren, ekj jleew, daut es de mieeschte Menschen, aus dee, ekj well veleicht meist kjennen sajen, mau ekj saj, waut sikj nich bekjieet han, dee han auljemein, han dee nich soone Utsecht, ekj well seenen, woo väl ekj sindjen kaun. Jeweenlich es dit nich, wua dee wudden velangen, dee han, daut dee wellen sindjen. Ekj weet von mie selfst, aus ekj mie bekjieet haud, ekj hab väle Dinja jedonen, un soo schwind aus ekj dee jedonen haud, dan wort mie daut leet, dan wuarom deed ekj wada soo? Ekj well nich mol. Ekj weet goot, daut es oajch, un ekj well daut nich mol doonen. Un ekj haud kjeene Krauft ooda kjeene Macht doaräwa, toom opphieren met sindjen. Un aus ekj mie bekjieet haud, docht ekj soo, nu woat et bäta sennen. Un doch feeld sikj soo de Fient, dee reet. Un daut es eene Froag, ooda dise Froag kjenn wie beauntwuaden en Gott sien Wuat, wuarom dit es. Wuarom wie soont beläwen doonen. Ekj woa een Froag, aus jie june Haunt opphäwen, ekj jleew, waut mie wäa to sajen, ekj sie nich de eensje, waut sikj soone Froag noch mol stalen deit. Wuarom es dit wada passieet? Wuarom hab ekj biejejäft en dit? Wuarom hab ekj dise Sind begonen? Wuarom leet ekj mie doa nenrieten, wan ekj doa nuscht von weeten well? De korte Auntwuat es, wan wie ons hanjäwen doonen un Gott loten ons Hoat endren, dan es daut nich soone schwoare Sach. Oba wan wie ons selfst proowen doonen, dan es daut. De Varsch, waut jie uk en jun Bulletin han, Johanes 8, Varsch 11, sajcht de Fru, dit es nu de Fru, waut de Schreftjelieede, de Farisäa hauden aunjejräpen bie de Sach, daut see de Ehe bräakjen deed. Soo dee fungen daut un neemen ar, brochten ar ver Jesus un wullen han, waut nu sull met ar jedonen. Sajcht Moses sien Jesaz, siene Fru es dit väl to steenjen. Un nu Jesus sajcht doa to an, dee waut von dee, waut wudden jleichen, daut ar jesteenicht wort, wäa emma von an one Sind wia, kunn dän ieeschten Steen schmieten. Un soo wie sach, eena no dän aundren lat de Steen faulen, jeit fuat. Un dan de 11. Varsch, Johanes 8, sajcht de Fru, waut see jefungen hauden biem Ehebräakjen, säd, ooda see säd: Herr, ooda ieescht Jesus fruach, wua sent dee, waut die hia vedaumen wullen? Wua sent dee, waut die hanbrinjen deeden? Wan äwa däm, waut Jesus säd, wäa one Sind wia, kunn ieescht een Steen schmieten, hee buach sikj un schreef doa waut opp de Ieed waut han. Wie weeten nich, waut hee jeschräwen haft, oba hee deed. Un äwa däm jinkj hee fuat. Un aus hee oppkjemt, dan fruach hee de Fru, aus dee, wua dee sent, aus doa nich eena es, waut ar vedaumen deed. Un de Fru, dee säd dan: Herr, nich eena. Jesus säd to ar: Ekj vedaum die uk nich, go un sindich nich mea. Dise Varsch, dee sajcht ons soo väl, daut Menschen rom ons kjikjen foaken sea opp de Dinja, waut wie doonen, un sent leicht reed om to sajen, dise Persoon ooda dee Persoon, dee fält waut met to doonen, wäajen dee haft jesindicht. Un doch, wan wie ver Jesus jebrocht woaren, hee sajcht, hee vedaumt ons nich, wie sellen gonen un nich mea sindjen. Nä, daut es een schwoaret Dinkj to doonen, oba hia well ekj een bät von räden, waut daut meent, go un sindich nich mea. Oba ieescht well wie een bät äwa waut Schreftstäden gonen. Ekj jleew, jieda Persoon, besondasch Jleewje, dee haft eene Tiet äwa jejrämt, wan see sikj aul bekjieet haben haud un dan Sind sent begonen, dan doamet jejrämt, wuarom kaun ekj nich opphieren doamet? Un foaken hab wie dan dise Idee, okay, ekj kaun nich, wäajen ekj sie soo schwak. Dit es wäajen ekj sie schwak. Un daut meent veleicht nich soo väl, daut du schwak best, ooda daut ekj schwak sie, oba daut haft veleicht mea doamet to doonen, aus wie en Gott sien Wuat sent un aus wie daut jleewen, waut hee sajcht. Wan wie Gott iernst nämen doonen un jleewen, waut hee sajen deit, wan Gott, dee kaun nich lieejen, waut hee sajcht, es Woarheit. Un wan wie ons doa woaren aunhoolen, dan woat daut endren en ons Läwen. Wan wie daut nich weeten ooda daut nich jleewen, waut Gott jesajcht haft, wäajen ons frie saten, soo aus hee to dise Fru säd, go un sindich nich mea, hee haud äa frie jesat. See wia nu frie to gonen. Daut waut, de Schult, waut opp äa jelajcht wia, wuamet see wudd han kunt vedaumt sennen, hee säd, ekj vedaum die uk nich, go un sindich nich mea. Wan wie daut jleewen, daut dit es Gott sien Plon fa mie un die, dan woa wie ons nich soo foaken en dit soo enjewekjelt finjen, daut wie eene Sind begonen, dan ons schlajcht feelen doaräwa un dan ons grulen fa waut Gott woat doonen. Un dan, wan wie ons ieescht eene Sind begonen, dan ons leet sennen doaräwa, dan ons doawäajen grulen, wäajen wie kjennen veleicht nich mea vestonen, waut Gott fa een Voda es, woo leeftolich hee es. Hab wie Angst, hee woat ons strofen. Un enne Städ, soo aus hee to dise Fru säd, go un sindich nich mea, wie haben Angst, nu woat hee aule Sorten loten opp ons komen, ons Läwen, waut doa woat sea schwoa sennen, dan grulen wie ons leewa fa dän, enne Städ daut wie no am rannen doonen. Un wan wie dän Utwajch haben, dän Wajch no Gott kjikjen doonen, dan bliew wie en dit Wajkjel, wua wie Sind un Leet sennen, grulen, Sind un Leet sennen, grulen, bliew wie en daut Rad bennen, bliew wie en Rundjoagen un kjennen doa nich rut, wäajen wie haben nich de rajchte Utsecht no wäa Gott es. Oba wan wie daut ieescht vestonen kjennen, waut ons leeftolja Voda, waut hee fa ons jedonen haft, waut hee ons jäwen deit, waut hee ons well jäwen, dan kjenn wie loosbräakjen von dit un aunfangen fa am to läwen. Un wan wie dan uk Fäla moaken ooda Sind begonen, dan kjenn wie daut bäta vestonen, wäa Gott es, daut wie dan sajen, okay, wie haben veleicht es doa waut en ons Läwen, wua wie haben veleicht eene Sind begonen, oba wie brucken dan nich sajen, nu go wie dan gaunz, gaunz trigj en de Sind nenn. Un wie kort jefollen, hupsen wie dan fuaz gaunz trigj nenn, wua dan sie wie doa bennen. Wie kjennen daut doa dan lijen loten un fa wieda wada fa Gott läwen. Wie derwen nich ons wada loten doa trigj nenn rieten. 1. Johanes 1 Varsch 9 sajcht, wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons de Sinden un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Wan wie dise Varsch jleewen doonen, daut Gott werkjlich dit meent, daut wan hee sajcht, daut wan wie de Sinden bekjanen, soo dit meent nu dan ons Hoat mott oppdakjen ver am un sajen, Herr, ekj hab jesindicht. Hee woat ons daut vejäwen, un nich bloos, daut hee ons daut woat vejäwen, ooda to dise Fru säd, go un sindich nich mea, nich bloos daut, oba hee jeft die daut dan, derch sienen Heiljen Jeist, daut hee die reinjen deit von de Onjerajchtichkjeit, daut hee die een nieen Senn jäwen deit. Wan wie dit jleewen, dan kjenn wie groote Fräd en ons Hoat haben un wieda schaufen un nich de Fient loten sienen leichten Enfluss haben aun ons. Kjennich David, dee haft sea väl jedonen fa Gott. Hee wia, soo aus Gott sajen deed, een Maun no sien ieejnet Hoat no. Un doch hee haud väle groote Dinja, waut hee begonen haud. En Psalm 51, Varsch 12, schrieech hee ut no Gott, sajcht: "Schauf en mie een reinet Hoat, o Gott, un jeff mie eenen nieen, fauststonenden Jeist." Dit es krakjt nodäm, daut hee haud Bathsheba jenomen, een aundra Maun siene Fru. See wia schwanga jeworden derch am, un äa Maun schekjt äa no Kjrich, no de väaschte Lien, daut hee daut eent von de ieeschte wudd sennen, waut doa wudd dootjemoakt woaren, wan see met de Fiend fighten deeden. Soo, hee neem aundre Maun siene Fru, wia see schwanga jeworden doaderch, un hee muak äa Maun doot, daut Menschen daut nich sullen utfinjen. Een groota Fäla, waut hee jemoakt haud. Oba waut de Unjascheet wia tweschen dän Kjennich David un waut wie foaken veleicht begonen doonen, es, sien Hoat wia jebroaken, aus hee ieescht to Besennunk kjeem, waut hee doa soo rajcht jedonen haud. Hee schrieech ut un säd: "Schauf en mie een reinet Hoat." Hee wull jieren ver Gott een reinet Hoat han. Un hee kunn et vestonen, hee selfst kunn et nich ut sikj schaufen. Hee kunn proowen un doonen un daut schauft nich selfst to doonen. Hee schrieech ut no Gott, säd: "Schauf daut en mie un jeff mie een nieen fauststonenden Jeist." Ekj jleew, de Schlätel, de key fa ons, toom kjennen loskomen von soone Sort Denkjen, daut wie, wuarom wie emma wada trigj en Sind faulen doonen, es wan wie nich weeten, daut dise Fräd, waut de Kjennich David hia soo wist, waut hee kunn han en Gott. Wan wie daut weeten un daut aunnämen, dan de Fräd, waut wie kjennen han em Hoat, wäajen daut Gott ons jerat haft, dan kjenn wie ons freien toom wieda gonen un wieda schaufen un derwen nich ut Forcht un Angst un ons guilty feelen un aun dän Wajch läwen. Wan wie daut kjennen rajcht vestonen, waut Gott jedonen haft fa mie un die, dan kjenn wie de Sind doa toch loten un dan wieda schaufen, soo aus de Kjennich hia deed. Nich daut hee nich Sind begonen deed, oba hee haud een jebroaknet Hoat, wan et passieren deed, un hee schrieech ut no Gott, daut hee am wudd reinjen. Gott, dee deit wellich no mie un die. Hee sajcht, ooda mie un die raden. Hee sajcht: "Komt no mie, aul jie, waut doa schwoa beloden sent. Ekj woa junt Ru jäwen." Hee well han, hee roopt aun: "Komt, komt." Foaken kjikj wie nu un sajen: "Okay, ekj hab hia nu waut begonen, daut es eene Sind, waut ekj hab jedonen, un mie deit daut leet. Un nu woa ekj dan een Stekj von Gott wajchbliewen, wiels ekj feel mie soo, aus ekj sie nich rein jenuach, daut ekj kaun no am komen. Un wan ekj mie nich rein jenuach feel, om no am komen, dan bliew ekj irjentwoo auf von am. Un dan je dolla du aufbliewen deist von am, dan veleicht denkj ekj dan noch mol rajcht soo: Okay, ekj woa, wan ekj nu go enne Schreft läsen, dan feel ekj mie soo, aus ekj sie een Heichla. Nu woa ekj dan een Stekj nich enne Schreft läsen ooda no Gott gonen, wiels ekj feel mie soo, nu hab ekj mie selfst enjeschwinjt, nu kaun ekj nich ver am komen." Un daut es krakjt waut de Fient well han, waut wie sellen jleewen. Du hast de Fräd, aus du nich, nu go wie nich no am, dan haft de Fient mea Uasoak, mie un die to veleiden. Oba wan wie dit kjennen vestonen, daut Gott well die han, un hee kjeem wäajen hee weet, daut du woascht kort faulen, doawäajen wia hee jekomen. Wan wie daut enseenen kjennen, daut daut Leew es, daut Gott die kjrieen deit, aus du noch een Sinda wieescht, dan es et opp eemol eene gaunz aundre Sort Gott, wua eena no kjikjen deit, dan haft hee een Velangen, daut du no am komen deist. Un et es een grootet Poat doavon es, wan wie ons soo feelen, dan es, nu hab wie dan eene Sind begonen, nu woa wie ieescht veleicht eene jewesse Tiet ooda waut Goodet doonen, dan feelen wie ons wada een bät bäta, un dan kjenn wie wada trigj no Gott komen. Oba de Woarheit es, daut du kaust nich goot jenuach doonen, om no Gott komen. Daut es nich mol mäajlich. Doawäajen jeef hee ons daut. En Efeesa 2, Varsch 8, 9 sajcht hee: "Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Daut es nich ut Woakjen, soo daut kjeena Uasoak haft, sikj selfst to lowen." See, wan du west no Gott komen, wan du jleefst, daut du selfst waut Dinja jedonen, waut goot jenuach sent, ooda waut Gott woat aunjenomen sennen, dan deist du noch ut die selfst schaufen un dan best du noch krakjt soo wiet auf aus eemol. Oba wan du daut aunnämen deist, daut dit een Jeschenkj es von Gott, daut hee die well raden, hee well die bie sikj han, wäajen daut am daut jefaulen deit, dan kaust du no am komen un sajen, daut de Kjennich David daut säd: "Reinich, jeff mie een reinet Hoat. Ekj weet, ekj hab een schwienschet Hoat, oba jeff du mie een reinet Hoat. Wiels ekj kaun et nich doonen, oba Gott kaun." De Apostel Paulus, dee beschrift et en Reema Kapitel 7, Varsch 7 derch 10, sajcht hee, hee sajcht daut selwje. Un daut es fa ons jlikj ea wichtich, daut wie dit vestonen kjennen, waut hee sajen deit. Wan wie die selfst proowen doonen, dan bliew wie noch emma stäakjen en Onjloowen. Oba wan wie ieescht enseenen, daut Gott ons daut jejäft haft un wie daut aunnämen doonen, dan kjenn wie doa ut daut rut, ut de Sind un ut daut Schwiensche rut, un fa Gott läwen. Reema 7, Varsch 7 derch 10 sajcht: "Waut sell wie dan sajen? Es daut Jesaz Sind?" Soo, wan daut Jesaz, daut wia soo väl, de Israeliten, dee sullen aul dise Jesazen nokomen, daut see wudden ver Gott kjennen stonen. Un wan aul dise Dinja nich ons no Gott brinjen doonen, dan froacht de Apostel hia: "Waut sell wie dan sajen? Es daut Jesaz Sind?" Hee sajcht: "Oba niemols. Ekj wudd niemols jewist haben, waut Sind wia, wan daut Jesaz nich jekomen wia. Ekj wudd nich weeten, waut Lost meent, wan daut Jesaz nich säd: Lot die nich jankren. Oba de Sind, dee brukt daut Jesaz, aulahaunt Lost en mie to wakjen. Wua kjeen Jesaz es, doa es de Sind doot. Ekj läwd eene Tiet onen daut Jesaz, oba aus daut Jesaz kjeem, läwd de Sind opp un ekj storf. Un daut kjeem soo rom, daut daut Jesaz, daut mie haud sullt Läwen brinjen, mie dän Doot brocht. Soo waut hee hia sajen deit es, de mieeschte von ons kjennen veleicht sajen, ons Hinjagrunt von dit, von ons mennonitischet Läwen, es, soo aus waut de Israeliten hia läwen deeden. Soo aus de Schreftjelieede deeden, dee säden, du motst, un wie kjennen sajen, motst die Dietsch auntrakjen. Du motst Dietsch vetalen, du motst en de soone Kjoakj foaren, du kaust waut emma. Aul dise Dinja, waut wie met oppjewossen wieren, aul dee Dinja, waut wie emma musten doonen, wäajen daut wudd aunjenomen sennen bie Gott. Un daut es mea waut de Apostel hia sajen deit. Sent dee Dinja oajch? Es daut eene Sind, soone Dinja es daut doonen? Daut sajcht oba niemols. De Dinja sent to doonen, waut goot sent, es niemols nich eene Sind. Oba ekj jleew, daut daut ons no Gott brinjen deit, ekj jleew, daut Jesaz, waut am sull daut Läwen brinjen, daut Jesaz, daut mie haud sullt Läwen brinjen, mie dän Doot jebrocht haft. Soo, daut Läwen äwa proowen, daut notokomen, hee sajcht, aules waut daut noch jebrocht haft, wia de Doot. Un daut haud sullt daut Läwen brinjen. Daut es een bät een Biespel, ekj weet nich, woo väl von junt daut Buak ooda daut Movie haben jeseenen, waut de Pilgrim's Progress es. Dee haft een Buak jeschräwen, daut es John Bunyan, un daut Buak, daut heet The Pilgrim's Progress. Un daut es bloos, daut gaunze Buak es een Biespel von een Christ sien Läwen. Un hee jeit derch aule Sorten Dinja, krakjt soo aus wie nu woaren derchgonen en ons Läwen. Un doa es een Punkt doabie en daut Buak, wua hee daut bemoakjen deit, daut es eena, dee jeit en de Stow nenn, daut es sea schwiensch. Gaunz eene Schicht Stoff un soo. Hee nemt sikj een Basem un well aunfangen uttofäajen. Un je dolla hee fäajen deit, je dolla hee fäajen deit, je dolla kjemt daut Stoff aul aun de Hecht un moakt daut en de Stow, aun de meist nich kaun bennen sennen. Hee sajcht, dit es waut daut deit, wan ekj un du proowen doonen, de Sind opptoriemen en ons selfst, onen daut Gott äwa to jäwen. Wie schaufen un schaufen un schaufen un daut waut aula emma dolla daut Stoff oppbrinjt, daut daut noch schwanda es to läwen, schwanda Loft to holen un aules, daut waut daut ieescht wia. Un dan kjemt daut näakjste Bilt, un dan wua eene nate Mejal kjemt nenn met een Ama ooda Wota ooda waut emma, un daut aula een bät daut naut haben, dan kjennen see daut fein toop fäajen un rutbrinjen. Een Biespel doavon daut es, wan wie Gott doa nenn loten doonen, dan woat daut noch hastich aula oppjerieemt. De Heilje Jeist, dee nenn kjemt, daut opp aul ons schwiensche Sind opp, dan opp eemol jeit daut aula toop to fäajen un rut to schmieten, daut wie daut nich mea metdroagen doonen. Oba soo lang aus du selfst proowen deist, dan wundren wie, wuarom es et soo schwoa? Un wie hucken doa un wie fäajen un daut Stoff, daut woat emma schlajchta en de Stow un wie kjennen schlajchta läwen, schlajchta Loft holen un wie proowen soo väl dolla. Un wan wie Gott daut äwajäwen, dan hee kjemt un deit een bät daut Nautste opp, daut daut Stoff nich kaun soo en de Hecht jebrocht woaren, woat je daut hastich opptoriemen. Dit es foaken, wuarom ekj un du nich kjennen opphieren met sindjen. Wie stonen doa met een Basem mank en de Häadstoff un wie fäajen un wie fäajen un wie fäajen un wie komen noch nich han un wie wundren, wuarom jeit et nich opptoriemen, un wie proowen dolla un wie proowen dolla un wie proowen dolla un et schauft nich. Un wie bliewen doabie un schlieslich, okay, ekj kaun enne Wäaj nich, ekj well mie hia bennen bloos to jäwen. Dit aules es waut et enne Wäaj es, ekj kaun nich rut, bliew ekj bie sindjen. Un hab von de kjeene Fräd em Hoat, kjeene Fräd. Un de Fient nemt Äwahaunt un ekj kjrieech ons bat doa, daut wie gaunz ons wellen sennen loos to sennen von Gott, wäajen wie jleewen, wie kjennen et enne Wäaj nich. Oba wan du Gott nenn loten deist, daut de Kjennich David säd: "Schauf du en mie een reinet Hoat. Un jeff du mie een vestendjen Jeist." Dan kjemt hee nenn un reinicht daut opp fa mie un die. Daut es nich to sajen, du woascht dan perfekt läwen un never nich irjentwaut begonen. Oba dan kjemt hee, aus dien jebroaknet Hoat fa waut du begonen hast, dan jeist du trigj no Gott un sajchst: "Ekj hab waut jedonen, schauf du en mie een reinet Hoat." Perfekt sennen woa wie niemols nich kjennen. Un daut es eent von de Läajes, waut de Fient ons prooft entobillen. Wan du die bekjieet hast, dan woascht du perfekt sennen un niemols nich een Dinkj begonen, waut oajch sennen, woascht kjeenmol nich Lost haben fa irjentwaut, woat aules bloos emma perfekt sennen. Daut es nich waut et es, nich aun dise Sied von dän Himmel. Oba wan wie Gott doa nenloten, dan hee schauft werkjlich en ons reinet Hoat. Un am jankat daut to doonen fa mie un die. En Reema Kapitel 3, Varsch 19 derch 20. Sajcht hee: Wie weeten, daut waut daut Jesaz to sajen haft, sajcht daut to dee, dee unja daut Jesaz sent, soo daut kjeena jäajen an räden kaun un de gaunze Welt seenen mott, daut see ver Gott veauntwuatlich sent. Wiels derch Jesazeswoakjen woat kjeen Mensch ver Gott jerajcht woaren, wiels doaderch es daut bloos to seenen, waut Sind es. Hee sajcht, wie weeten, daut dit Jesaz, waut hia jejäft es worden, daut es, daut ekj un du daut enseenen kjennen, daut wie kort faulen, daut wie daut nich vollbrinjen kjennen, bat Gott to komen ut ons selfst. Wie faulen kort. Brucken bloos de 10 Jeboten velenjd kjikjen. Brucken nich jieda Jesaz, waut doa es, velenjd kjikjen. Bloos no de 10 kjikjen. Un ekj hab aul jeseenen, woo wie sent kort jefollen sent. Sest kjeen Gott ver ons Gott han. Un doch väle von ons, wie han entwäda Jelt ooda Oabeit, Hiesa, Famielje, waut emma, waut wie dän ieeschten Plauz jäwen en ons Läwen un nich Gott daut ieeschte jäwen. Hee sajcht, wie sellen sest kjeen Gott han buta am. Un wie han foaken, doo wie soone Dinja. Wie kjennen de Jesazen aula velenjd kjikjen un sajen, jo, ekj kaun toostemmen, wie doonen, wie faulen kort. Daut es, wuafäa daut Jesaz jejäft woat. Daut ekj un du daut kjennen seenen, daut wie komen daut nich no, wie kjennen daut nich. Doawäajen schekjt hee sienen Sän, wäajen daut Jesaz wia noch mau bloos om ons to wiesen, waut Sind wia. Jesus kjeem, aus wie noch Sinda wieren, un storf aun dän Kjriez fa mie un die, soo daut ekj un du kjennen derch am siene Jerajchtichkjeit jerat woaren. En Galata 3, Varsch 23 derch 29, sajcht hee, Galata 3, 23, sajcht: Ea de Gloowen kjeem, haud daut Jesaz de Haunt äwa ons, bat ons de Gloowen sull väajestalt woaren. Daut Jesaz wia doa, ons to belieren, bat Christus kjeem, daut wie derch dän Gloowen kunnen jerajchtfoadicht woaren. Nu oba daut de Gloowen jekomen es, stonen wie nich mea unja een Oppsechta, dee ons belieren mott. Ooda es een Schoolliera, wan wie junk sent, wie gonen no School, dan es een Schoolliera, dee belieet ons, ooda wan wie irjentwaut motten lieren, aus dee kjemt, dee woat ons belieren mott. Hee sajcht, dit es waut daut Jesaz wia to ons. Hee sajcht, nu daut de Gloowen jekomen es, sent wie nich mea unja een Oppsechta ooda een Liera, dee ons belieren mott. De 26. Varsch sajcht: Nu sent jie derch dän Gloowen aun Christus Jesus aula Gott siene Kjinja. Nu daut Jesus jekomen wia, hee jestorwen wia fa mie un die, hee sajcht, nu, wiels jie Gloowen han aun am, sent jie Gott siene Kjinja. Wiels wäa emma en Christus nenjedeept es, haft Christus aunjetrocken. Es eenjemol schwoa fa ons, ons dit to bejriepen, wäajen wie sent veleicht oppjewossen met soone Jedanken, daut wie motten doafäa schaufen, wie motten doafäa schaufen un wie motten doafäa schaufen. Un de Schreft, dee sajcht, wan du Jesus aunnemst, Gloowen hast aun am, dan best du eent von Gott siene Kjinja. Waut woat hee doonen fa eent von siene Kjinja? Hee sajcht en Johanes 14: Ekj go verop, junt eene Städ reed to moaken em Himmel, soo daut ekj kaun trigjkomen, junt holen, daut jie doa kjennen sennen, wua ekj sie. Gott, dee well han, daut du saust dit enseenen kjennen, daut du eent von siene Kjinja best, daut du Jesus hast aunjetrocken, un daut du dan kaust to de Sind sajen, du hast kjeen Enfluss opp mie, wäajen Gott, dee schauft aun mie. Nich daut du dan kaust aula proowen un daut Dinj auftosajen, oba daut du dien Hoat dan kaust opmoaken un sajen: Komm nenn un wies mie. Schauf en mie een reinet Hoat. Sajcht, doa es nu kjeen Unjascheet mea tweschen Juden un Jrieechen, tweschen Sklowen ooda Frie, Maun ooda Fru. Wie sent aula eent en Christus Jesus. Un wan wie Christus aunjehieren, dan sent wie Abraham siene Nokomen un Oawen, soo aus Gott vesproaken haft. Gott haft daut vesproaken en sien Wuat, de Gott, waut nich lieejen kaun, daut wan wie am aunnämen doonen, dan woa wie met Jesus toop daut Himmelrikj oawen. Un wan wie dit woaren vestonen kjennen, dan kjrie wie de Freid un Fräd en ons Hoat, daut wan de Sind aunklopt, kjenn wie sajen: Dit Hoat es aul voll. Gott es hia. Ekj bruk nich mea. Daut es nich, daut du kaust schaufen toom daut aufsajen, oba nu kaust du sajen: Ekj sie fa Gott, ekj sie von siene Kjinja. Un wan hee die dan prooft to vestieren un irjentwoo sikj mettorieten met de Sind ooda Lost ooda soo wieda, du kaust krakjt soo aus de Kjennich David deed, trigj no Gott gonen un sajen: Schauf du en mie een reinet Hoat. Wie derwen nich en Sind läwen. Un wan wie eene Sind begonen, wie kjennen no Gott komen, wäajen hee haft eene Leew fa mie un die, un am brinjt daut eene Freid, wan ekj un du no am komen froagen un sajen: Kaust du halpen, wiels ekj kaun et nich auleen. Daut Jesaz, daut es goot fa ons. Wäajen daut kjenn wie seenen, woo perfekt ons Gott es, waut hee velangt haft. Un de Uasoak, wäajen waut daut soo goot es fa ons, es, wäajen daut Jesaz wort nich jejäft, om ons eewjet Läwen jäwen. Daut wort ons jejäft, daut wie kunnen seenen, waut de Sind wia, daut wie kunnen seenen, daut wie nich selfst kunnen goot jenuach sennen, soo daut wie wudden ons no Gott dreien, Jesus aunnämen fa onse Seelichkjeit, daut wie ons wudden opp am veloten, wäajen Jesus erfelt daut gaunze Jesaz en miene un diene Städ. En Matäus 5, Varsch 17 sajcht hee, daut sajcht Jesus, sajcht: Denkjt nich, daut ekj jekomen sie, Moses sien Jesaz un daut, waut de Profeeten jelieet haben, to nuscht to moaken. Ekj sie nich jekomen, daut äwa Sied to brinjen, oba to erfellen. Waut passieren deit, wan du Jesus aunnämen deist, es aul de Jesazen, waut Gott verhäa beschräwen haud fa ons, Jesus deit daut erfellen aun die. Soo, du kaust nich, et es nich mäajlich ut die selfst. Un daut hab wie jlikj aul aula beläft, daut wie haben jeprooft un jeprooft un wie komen nich no. Daut brinjt die bat doa, daut du denkjst: Ekj weet nich, aus ekj et noch mol proowen well. Wuarom doo ekj nich bloos wieda en Sind läwen, wan ekj kaun een weinich goot jenuach sennen? Oba wan wie Jesus aunnämen, hee erfelt daut gaunze Jesaz aun mie un die, wäajen hee weet, daut ekj un du daut nich kjennen. Doawäajen es daut Jesaz jekomen, om ons to wiesen, daut wie daut nich kjennen. Un doawäajen brinjt Gott dit siene Freid, om sajen: Komt aula no mie, waut schwoa beloden sent. Wan jie meed sent von proowen, sajcht hee, wan jie schwoa beloden sent un jie haben jeprooft, dan komt no mie. Ekj well junt Ru jäwen. Wan wie Gott nich jleewen wellen un sajen: Woat nich soo leicht sennen, ekj mott doafäa schaufen, dan velieren wie de Freid, waut hee ons jejäft haft. Un doaderch velieren haft, dan sent wie ons nich mea gaunz secha, aus wie äwahaupt jerat sent. Un dan fangen wie aun, Sind to begonen, un dan boolt finjen wie ons doa bennen, wie sajen: Nä, daut es too lot fa mie. Ekj kaun nich, ekj hab too väl begonen. Un schaufen un schaufen unja schwoare Lausten un sent bedrekjt. Un de gaunze Tiet, waut wie daut doonen, steit Gott un sajcht: Komm no mie. Ekj well die doa rut halpen. Hee sajcht nich: Go moak die irjentwua rein, vestäakj die, soo lang bat du rein best, un dan komm. Hee sajcht, dee, waut wie gaunz doll soo bedrekjt sent, strakjt hee sienen Oarm ut un sajcht: Komt. Lot mie die de Ru jäwen. Foaken feelen wie ons soo, wie motten ons, feelen ons veleicht bedrekjt, daut wie motten dise Seelichkjeit toop haben, om wie secha moaken un secha kjrieen. Un je dolla unja Druck wie ons feelen, daut wie dit motten sennen foadich to kjrieen, je dolla finjen wie ons, daut de Sind aunkloppen deit un daut wie bloos emma wada daut nich kjennen foadich brinjen. Un faulen trigj enne Sind nenn. Je dolla du woascht no daut Jesaz kjikjen, je dolla woat daut Jesaz die bodren, je dolla woat daut een Aunflut haben aun die. Oba wan du die ieescht no Gott dreien deist. Daut Jesaz kjemt veleicht un klopt aun. un sajcht veleicht, dit hast oajch jedonen, jant hast oajch jedonen, hia best kort jefollen. Un du von daut Jesaz wajchdreist un kjikjst no Gott un sajchst, hia sie ekj, schauf du en mie een reinet Hoat. Dan opp eemol kjemt de Fräd trigj un sajcht hee, na, nu kaun ekj vestonen, wäajen waut de Kjennich David soo foaken en däm von daut wia, un waut schwierig nenjefollen, kjeem emma trigj no Gott, un Gott jeef am de Fräd emma wada trigj. Dit es fa mie un die, daut es een Aunjebott von Gott, vondoag uk fa mie un die, daut wie kjennen dise Fräd en ons Hoat haben, wie derwen nich lenja een Sklow sennen to Sind. Dän eensjen Wajch, ooda veleicht de eensje Wajch, waut eena kaun doatoo brinjen, daut wie von dit Jewekjel raufkomen, dan wua wie Sind un Leet sent un Angst haben, daut wie doa kjennen raufkomen un nich mea doa bennen läwen. Un veleicht hieet sikj dit äwaraschen, oba daut wie daut dan toostonen, daut wie kjennen doa nich rauf. Du daut toostonen deist, du kaust nich mol opphieren met sindjen. Dit es bloos nich mol aun die. Du best jebuaren met eene sindliche Natua. Daut toostonen, du kaust daut nich. Un dan no Gott kjikjen, daut hee die jerat haft. Opp eemol haft daut nuscht mea met die to doonen. Haft nich to doonen, daut du proowen deist jerat to woaren. Haft nich to doonen, daut du nu hast kunt eefach bat doa brinjen. Oba Gott haft diene Uagen oppjedakjt un die sien Jeist en dien Hoat jejäft. Dan kaust du met de Fräd aun am kjikjen un sajen, hia sie ekj, Voda, waut west du von mie? Enne Städ daut wie no daut Jesaz kjikjen un sajen, wua sie ekj aulawäajen kort jefollen, daut velenjen gonen un dan soo feelen wie sent daut een weinich wieet. Wan hee die ieescht jerat haft, dan best du secha, un hee woat die no Hus nämen. 2. Petrus 3, Varsch 9 sajcht, de Herr, dee vetrakjt sien Vespräakjen nich too lang. Soo aus eenje meenen, hee haft bloos Jeduld, soo aus eenje meenen, hee haft bloos Jeduld met junt. Wiels hee well, daut aulemaun oppmoaken saul, ooda sikj bekjieren saul, un daut kjeena veloaren jeit. Gott sien Wellen un Plon fa mie un die es, daut wie nich veloaren gonen. Dit es Woarheit ut Gott sien Wuat, wua hee sajcht, daut hee well, daut kjeena veloaren jeit. Nich eene Persoon. De Fient, dee kjemt aun un sajcht, du best nich goot jenuach un du best nich goot jenuach un fa die es et too lot. Un Gott sajcht, daut es nich, ekj well nich, daut eene eensje Persoon saul veloaren gonen. Hee sajcht, jieda eena well hee haben, daut sikj bekjieren saul. Un wan dit Woarheit es, daut Gott well haben, daut nich eene Persoon saul veloaren gonen, daut hee well haben, daut jieda een von ons saul to de Kloarheit komen, daut wie am aus Herr aunnämen doonen, dan horch mol no Reema 8, Varsch 29 un 30. Dee hee verhäa jewält haud, un dit meent, verhäa jewält haud, wiels hee well nich haben, daut eene Persoon saul veloaren gonen, dan meent daut, hee haft ons verhäa aul jewält, un haud hee bestemt, sienen Sän to likjnen, daut es waut sien Plon fa ons wia. Hee haud ons verhäa jewält un bestemt, daut wie sienen Sän likjnen sullen, daut hee von väle Breeda mucht de Ieeschtjebuarna sennen. Daut Jesus, dee wudd de Ieeschtjebuarna sennen, un daut väle von ons wudden kjennen met am toopkomen em Himmel nenn. Un dee, dee hee em verut bestemt haud, dee haft hee uk jeroopt. Un dee, dee hee jeroopt haft, haft hee uk jerajchtfoadicht. Un wäm hee rajchtfoadicht, dee vehalpt hee, daut see harlich woaren. Aul dit es aules, waut Gott schaufen deit en mie un die. Hee haft die noch nich met jedonen. Hast du die em verut bestemt, daut du wurscht een von Gott siene Kjinja sennen? Wie hauden nich. Gott deed daut. Hee deed daut aul, ea wie jebuaren wieren, haud hee aul daut enjefieet en soon Wajch, daut wie am jehieren sullen. Un wan hee daut jedonen haft, dan haft hee ons uk jeroopt. Un wan hee ons uk jeroopt haft, dan meent hee, dan well hee ons uk. Daut es een Doont, waut wie begonen haben. Eenjemol hieet eena soo, ekj hab bloos too väl Sind begonen, fa mie es et too lot. Daut es, waut de Fient well haben, waut wie sellen jleewen. Daut jeft nich Senn, wan du noch Odem holen deist, daut et too lot es fa die. Hee sajcht, daut Jesus de Ieeschtjebuarna wudd sennen, oba daut doa wudden väle metkomen. Un wan hee ons jeroopt haft, dan woat hee ons uk rajchtfoadjen, dan woat hee ons rajchtstalen en ons Hoat. un woat hee ons halpen, daut wie woaren harlich sennen. Daut es eene Oabeit von Gott en die. Soo daut wie de Freid kjennen haben, sajen: Herr, ekj jehia to die, waut du von mie west, daut es waut ekj well doonen. Filippa 1 Varsch 6 sajcht hee: Ekj hab doaraun goode Hopninj, daut dee, dee daut goode Woakj en junt aunjefongen haft, dee woat daut uk foadich moaken bat aun Jesus Christus sienen Dach. Daut wia eene gaunze Oabeit von Gott. De Apostel Paulus sajcht hia to de Filippa, hee haft de goode Hopninj aun. Daut meent, daut hee es sikj secha, daut dee, waut daut goode Woakj aunjefongen haft, meent Gott, dee woat daut foadich moaken bat aun dän Dach, daut wie Jesus Christus woaren seenen. Gaunz eene Oabeit von Gott en die. Wie motten opphieren met proowen un Gott daut loten. Daut hieet sikj veleicht äwarauscht, daut du nuscht brukst doonen. Daut kjemt nohäa, wan du die bekjieet hast. Daut kjemt, wan du die secha best en waut daut meent. Goode Woakjen woaren komen ut dien Läwen. Daut es een Produkt von waut de Heilje Jeist utschaufen deit en die. Oba du kaust et nich selfst bat doa brinjen, daut es waut et hia meent. En Filippa 2 Varsch 13 sajcht hee: Wiels Gott wirkjt en junt beides, daut to wellen un daut foadich to moaken, soo aus am daut jefelt. Gott schauft beides en die. Ieescht, daut du dän Wellen hast doafäa, un daut foadich to moaken. Daut henjt nich aun die. Hebräa 13 Varsch 20 un 21 sajcht: Mucht de Frädensgott, dee onsen Herrn Jesus, dän grooten Schophoad, vom Doot trigjjebrocht haft un derch sien Bloot eenen eewjen Bunt reed jemoakt haft, junt fäich moaken. Daut wia eene Oabeit von Gott, daut hee, de Gott, dee waut Jesus trigjjebrocht haud von dän Doot, daut hee, sajcht hee, daut hee junt fäich moaken fa aulet Goodet un toom doonen waut Gott sien Wellen. Mucht hee junt derch Jesus Christus daut wirkjen, wuaraun hee een Jefaulen aun haft. Jesus Christus traft aule Ea von Eewichkjeit bat Eewichkjeit. Amen. Hia sajcht hee wada un wada un wada, dit, de groota Schophoad, wäm Gott oppjewakjt haud von Doot, daut dee ons wudd fäich moaken doatoo. Daut hee die wudd wieedich moaken. Daut hee die wudd en dien Hoat soo schaufen, daut du wurscht aunjenomen sennen bie Gott. Daut haft noch nuscht nich met mie un die to doonen. Wan wie dit ieescht woaren werkjlich kjennen toopfoten, daut dit es waut Gott well von mie un die, un daut dit es waut hee schaufen deit en mie un die, opp eemol veliest de Sind äa Aunfluss aun ons. Dan lat dee loos, wan wie sent nich mea vebungen aun, wan wie kjennen vestonen, daut Gott siene Krauft es jrata. Un dan derw wie ons nich mea soo feelen, aus wan wie motten aunjäwen, wan de Fient aunkjemt met aule Sorten, ons Dinj auntobeeden un en de Sind auntorieten. Wäajen daut de Druck un daut de Jefeelen, daut wie motten goot jenuach sennen, dee kjennen dan wajchjenomen woaren, wäajen Gott, dee moakt die goot jenuach, daut deist du nich mea selfst. Dan opp eemol kjenn wie fa am läwen. En 1. Korinta 15, Varsch 56 derch 58, ekj well met dise Varschen wajch schluten. Wäajen de Sind, waut mie un die well aunfoten un ons trigjhoolen, Gott haft daut aul jewonnen. Aus Jesus Christus aun daut Kjriez stoawen deed, un aus hee doa soo aunhenjd deed, un hee säd: "Es ist vollbracht", daut es foadich, it is finished. Dan haud hee dit foadich jemoakt, daut ekj un du nich mea derwen en Sind läwen. Waut daut fälen deit fa mie un die, es daut wie no Gott gonen doonen. Krakjt soo aus de Kjennich David deed un säd: "Herr, schauf du en mie een reinet Hoat." Hee weet en de Wist aul, waut aules en dien Hoat bennen es. Fa am es doa nuscht nich vestoaken. Hee well bloos haben, wie sellen komen daut oppdakjen fa am friewellich un sajen: "Hia sie ekj." 1. Korinta 15, Varsch 56 derch 58 sajcht: "Doot, wua es dien Sieg?" Aum Aunfank aun von de Welt, dan säd Gott: "De Sind brinjt dän Doot." Un hia sajcht de Apostel Paulus: "Doot, wua es dien Sieg? Doot, wua es dien Stachel?" Dän Doot sien Stachel es de Sind, un de Sind äare Krauft es daut Jesaz. De Sind woat stoakja wäajen daut Jesaz, sajcht hee, de Krauft von de Sind wia daut Jesaz. Oba, mie freit daut, wan eena dit läsen kaun, wäajen Gott sajcht, de Krauft, waut de Sind haud, wia daut Jesaz, oba Gott saul jedankt woaren, dee ons derch onsen Herrn Jesus Christus dän Sieg jeft. Du kjrichst et nich ut die selfst, du kjrichst et nich fa die, oba hee jeft die dän Sieg, sajcht, doawäajen, miene leewe Breeda, stot faust, lot junt nich omschmieten, nämt emma too en june Oabeit fa dän Herrn, denkjt doaraun, daut june Oabeit fa onsen Herrn nich vejäfs es. Hee jeft mie un die dän Sieg, nich mea to sindjen. Wan du noch em Sind läwen deist un du kaust doa nich rut, dan kjnee die han ver Gott un saj: Schauf du en mie een reinet Hoat. Krakjt soo aus waut hee woat to die sajen, krakjt soo aus hee hia to dise Fru säd, de Varsch, waut jie em Bulletin han. Wan jie woaren sajen: Herr, schauf du en mie een reinet Hoat, hee woat to die sajen: Go un sindich nich mea. Hee helt die nich faust un sajcht: Oh, denkj die nich, väaje Wäakj deetst du dit, jistren deetst du daut, eene Stund trigj deetst noch dit. Wan du die ver am oppdakjen deist un sajchst: Herr, schauf du en mie een reinet Hoat, dan sajcht hee: Go un sindich nich mea. Oba dan motten wie, soo aus en 1. Johanes 1 Varsch 9, soo aus dee sajen deit, dan motten wie onse Sinden bekjanen un am loten daut en ons Hoat schaufen, daut wie jerajchtfoadich sent ver am. Ekj well nich sajen, dan woa jie niemols nich eene Sind begonen ooda niemols nich jetrocken sennen, soo waut oajch es. Oba dan bruck jie nich mea en soon Läwen sennen, wua jie Sind un Leet sennen un Angst han un Sind un Leet sennen, Angst han un dan emma bloos rom un rom un rom un rom un dan nich kjennen raufkomen. Wan Gott daut ieescht deit aun die, wan du ieescht opphieescht met proowen un Gott daut äwajäwen, hee schauft daut aun die, daut et mäajlich es. Un dan kaust du Fräd han en dien Hoat. Wan du Fräd hast en dien Hoat, dan kaun de Fient die nich komen, doa rauf rieten. Ekj well nich sajen, du woascht nich waut Schwoaret begonen, oba wan du dee Fräd em Hoat hast, daut Gott daut jeschaufen haft, dan hast du Sieg, wiels dan haft hee die daut jejäft. Un dan kaust du froo läwen fa am. Un dan, wan doa dan soont passieren deit, daut du enne Sind begonen hast, dan jeist wada ver Gott un sajchst: Schauf en mie een reinet Hoat. Nich toom sajen: Ekj hab mie bekjieet, nu kaun ekj sindjen un woat nuscht mea schoden, daut es nich, waut hee sajen deit. Hee sajcht, wan du die bekjieescht, dan bekjieet hast, dan woascht du een aundret Hoat kjrieen. Un dan woascht du nich mea een Jefaulen han aun de Sind. Wan du die Froag noch froagen deist: Wuarom kaun ekj nich opphieren? Proow daut. Jeff die gaunz han to Gott. Lot am de Oabeit doonen. Lot am die een nieet Hoat jäwen. Un dan jehorch dän Jeist, wan hee die aunklopat un sajcht: Hia saust nich han. Daut saust leewa toochloten. De Jeist woat halpen. Lot ons toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien Aunjesecht hia vondoag zemorjes. Wie wellen ons bedanken, Herr, aun die, daut du soon leeftolja Gott best, daut du daut enjeseenen hast, daut wie daut nich kjennen foadich brinjen ut ons selfst, un daut du dan hast dän Wajch jemoakt. Un soo aus wie hia uk eenmol äwa jeläst haben, daut du daut schaufen deist en ons, daut et nich ut ons selfst komen deit. Wurscht du ons daut halpen enseenen, emma wada, aule Dach, daut du dee best, wäa daut schaufen deit en ons Hoat, un daut wie daut nich selfst doonen. Soo daut wie nich derwen en soone Sklowerie nenjeräten woaren, wua wie em Sind läwen un nich doa rut kjennen, oba daut wie kjennen, krakjt soo aus de Kjennich David, ver die komen un sajen: Herr, schauf du en mie een reinet Hoat. Daut wie weeten daut, Herr, wan du daut deist, dan doch daut, waut wie selfst proowen, dan doo wie noch bloos aul daut Stoff enne Stow romfäajen un daut et schwanda es, toom Loft to holen, to läwen. Wan wie daut selfst proowen met to schaufen, wurscht du komen, Herr, ons Hoat rein moaken, soo daut wie woaren kjennen dee Fräd han, waut du ons aunbeeden deist. Daut wie werkjlich woaren kjennen freien to die, to dien Wuat, to diene Menschen, un uk, daut wie woaren kjennen Velangen han, un daut wan du ieescht woascht komen, ons trigjholen, toom doa sennen, wua du best. Wie danken die, Herr, daut du ons hast aules jejäft, waut wie brucken, toom läwen, toom gottseelich sennen, soo daut wie daut weeten kjennen, daut wie dit nich auleen derwen, oba daut du ons hast aules jejäft un aules aunbeeden deist, waut ons fälen deit. Daut du ons aum verut aul bestemt hast doatoo. Un wan du ons bestemt hast, daut du ons uk doatoo beroopen deist un daut du ons dan woascht dien Jeist en ons Hoat jäwen, om daut aula kjennen foadich brinjen. Dankscheen, Herr, fa soo leeftolich sennen un fa dit doonen fa ons. Wie danken die derch Jesus sienen Nomen. Amen.